mis on parim koht, kui arstitudeng võiks minna? Noh, seal võiks põnev olla, aga mitte ainult. Võin kinnitada, et arstiks õppimine ei tähenda ainult õpiku tarkuse omandamist. On teadmisi, mille üleskorjamiseks parim viis on liituda ainsa organisatsiooniga, mis Eesti arstitudengitele loodud on. See on EAÜS. Koht, mis pakub selliseid süvesid, mille peale võib-olla alguses ei tulegi. Kas sa näiteks teadsid, et meie liikmed saavad soodustus MyFitnessist? Jah, meil on suurepärane võimalus treenida oma keha, aga eelkõige on lugu siiski vaimu treenimises, arstimeelsusesse sisseelamises. Kui motivatsioon on otsas, võid osa saada kohtumistest Eesti arstiteaduse suurkujudega. Kui tekib himu rohkem teada saada, saadame su välismaale kogemusi korjama. Kui sul on soovi, võid olla aktiivne ja ise ühtlust ära korraldada. EAÜS-i unistuseks on, et maailma kõige tervemad ja õnnelikumad inimesed elavad Eestis. Me oleme selleks juba ka suuri samme ette võtnud. Võtame kas või näiteks meie suured rahvatervislikud projektid, nagu anoreksia ja bulimia vastane kampaania, diabeedipäev või eakate päev, mis on praeguseks sadu ja sadu inimesi tervislikuma eluviisi poole juhtinud. Mis see kõhele tudengile võiks olla kõige olulisem, on see, kuidas EAÜS aitab tudengile arstiks kasvada. Selts aitab paremini mõista Eesti meditsiinisüsteemi ning praktiseerida juba väga varakult kõiki neid oskusi, mida koolis õpime. Ja olge mausad, siit saab midagi, mis on tänapäeva maailmas äärmiselt oluline. Tutvused. Iga tuttavaks saanud inimene võib olla ühel päeval sinu kolleeg, tööandja ja kõige paremal juhul sõber kogu eluks. Tõesti, seltsi kuulumiseks on palju erinevaid põhjuseid, kuid kindel on see, et see on ainus Eesti arstitudengid ühendav organisatsioon. Ja juba sellepärast on siia kuulumine meile auasi. Selts on sinule!